Ok, entonces pues lo que hace eso, al hacer eso, lo que pasa es que aquí tiene un, ¿cómo se le llama? Un fusible. Aquí adentro lleva un fusible. Si ustedes quieren cambiar toda la pieza, pues es ya decisión, pero también nomás podemos cambiar el fusible. El fusible y esta parte, esto de aquí ya no sirve. Esto, porque entonces, si tú cambias aquí nomás, este seguirá escapando, entonces te va a volver a hacer otra vez el corto aquí. Por lo que tienes que hacer es conseguir toda esta pieza. Este sirve, todavía sirve. Simplemente tienes que cambiar el fusible y esta parte de aquí. Ahorita te voy a mostrar dónde tiene el fusible. Ya lo pude sacar aquí y como verás, nomás le tengo que jalar. Aquí no es como un tornillo ni nada, nomás lo tienes que jalar. Aquí adentro tiene el fusible, mira. A ver si podemos ver, ahí está el fusible. Míralo. Te vas a ir. Ahí está el fusible. Pues este fusible ya está quemado, ya no va a servir. A lo mejor sí puede servir, pero necesitamos cambiar la piecita a la otra. La que de plano ya no va a servir va a ser esta parte de aquí, por donde está saliendo la fuga, que es aquí. Esta pieza, se mira luego ahí que tiene aquí la fuga. Pero esto sí sigue sirviendo. Entonces, si no quieres gastar en esto, pues puedes conseguir este en cualquier yonque o en otro carro. Pero que no se te olvide ponerle el fusible. O cambiarle la botita, esta ya no va a servir tampoco. Esta botita. Ok, pues yo tengo unas bien, pues yo tengo esta. Que esta está buena. Simplemente la voy a cambiar. Y ponemos todo para atrás otra vez. Miren, esta es la que yo conseguí. Ya la tenía aquí lista. Bueno, no la tenía lista, sino que ya las había comprado antes. Porque antes ya se me había jodido esta. Es mejor de una, como si tú quieres completar las 4 de una sola vez, pues es mejor. Así ya llevas todo el control. Pero yo como, pues nada más voy quitando así como se van jodiendo. Entonces, igual todo para atrás, nomás conectamos todo para atrás. Así como lo quitaste, así lo vamos a conectar. Ponemos la tuerca. Conectamos. Ahora vamos a ver. El motor estaba muy tembloroso, así que ahorita se va a mirarlo luego. Vamos a prender. Sí se siente el motor más parejito. La luz no se va a quitar luego. Necesitamos quitarla con el escáner. O puedes, si lo quieres quitar la batería, desconectar la batería nomás, se quita también. La otra forma es borrar el código con el escáner. Y es todo. Es todo lo que se hace. A ver. Sí, ahí está ya. Ahí quedó. Es todo. Código 304. 304, a ver. Código P0304.
P0304. Ahí quedó, señores. Espero y les sirva, les haga de ayuda.